Wel, shwmai, shwt i chi? Wel, fi wedi bod yn bygwth wneud hwn ers spel a coni ar ffogytre o'r ysgol gynnau penderfynnes i. Right, fi jyst yn mynd i wneud e heno a gweld shwt eithi. Felly, gewn ni weld shwt eithi nawr. Felly, croeso i chi i'r ffrwd byw cyntaf gan yr ysgol ddigidol. Gobeithio bod popeth yn mynd i fynd yn iawn. Nawr, yn yr ffrwd byw yma, yn y darllediad byw yma, i ni yn mynd i agor e lan i sesiwn Holi ag Ateb. Felly, os da chi unrhyw gwestiwn o gwbl, byddwch yn neis, plis bydwch yn gofyn pethau anodd i fi. Os da chi unrhyw gwestiwn o gwbl am unrhyw faterion digidol, unrhyw gyngor, unrhyw beth chi'n stuck yno, rhywbeth chi ddim yn siŵr amdano, rhywbeth licech chi o bod mwy amdano fe, yna mae croeso mawr i chi i bostio sylw yn y sylwadau, yn y comments. Nawr, fi yn gobeithio bod hwn yn mynd yn fyw ar yr un pryd i Facebook ac i YouTube. Felly, os i chi na yn gwylio, plis gwedwch helo. Mae fe'n neis i wybod bod fi ddim yn gweiddi fewn i'r gygendor digidol. Felly, croeso chi jyst dweud helo yn y sylwadau a gweud bod chi ma. Falle os ydych chi gwestiwn, twlwch gwestiwn, ond fi'n digon hapus i chi jyst dweud shwmai fyd, fel bod fi'n gwybod bod rhyw bobl yn gwrando. Nawr, yn y fideo yma, os nagos cwestiynau yn popol lan, yna i fi yn mynd i fod yn siarad â chi ac yn rhedeg drwy cwpl o bethau yn Creative Cloud Express, sef yr ail frandio newydd yma, wrth gwrs, ar gyfer yr hen Adobe Spark. Ni wedi cael, helo Fion, siwr i ti? Siwr mae'n mynd draw fyna Hont y Berem yn yr ynghlwm Gwendraeth gwyllt. Diolch i ti am wedi lo. Nawr i ni yn mynd i fod yn edrych ar Creative Cloud Express. Ni'n mynd i edrych ar cwpl o bethau bach rwydd i'w chi wneud. Dwi ddim wir wedi cynllunio pwy mor hir ni'n mynd i fod arno fan hyn. Gen ni weld shwt mae'n mynd, a gen ni weld os redau mas o Steam neu fyd o. Felly, dewch i ni gael jwmp o draw. Nawr, os oes cwestiwn da chi, plis twlwch y cwestiwn mewn, achos fi digon hapus i symud bant wrth siarad am Creative Cloud Express a mynd i siarad am unrhyw beth arall. Gellu fod yn rhywbeth Google Classroom, rhywbeth i wneud â Hub, rhywbeth i wneud â chymod, os i chi moyn dysgu fel i golygu fideos eich hunan, unrhyw beth fel la, mae hwn yn fforwm hollol agored. Twlwch unrhyw beth mewn a wedyn llai parco'r Creative Cloud Express a dod nôl dy hwnna pan ni wedi gorffen trafod. Felly, clatsiwn i bant, fi'n credu de. Felly, os lle rannu fy sgrin, fi'n eitha siŵr, dyma ni, gret. Felly, dyma fi wedi logo mewn i Hub. Dalwch sownd. Mae cwestiwn wedi dod wrth Fion. Felly, dawn ni weld beth ti'n gweud fan hyn, Fion. Bydden ni'n defnyddio publisher neu pamfflet blynydde yn ôl. Beth fydde ti'n awgrymu i ni ddefnyddio ar Classroom i greu pamfflet? Cwestiwn lyflu, Fion. Gret, diolch yn fawr ti. Felly, mae doi ddewis mewn gwirionedd bydden ni'n gweud sydd dati os ti'n defnyddio Google Classroom, fel fi'n gwybod ti yn. Nawr, mae'n dibynnu. Fi'n credu bod e'n dibynnu os pwyslais dy ti ar y creadigol neu ar wneud e'n rwydd i ddefnyddio trwy Classroom. Nawr, os taw wneud e'n rwydd i ddefnyddio trwy Classroom yw'r bwriad, yna fydden ni'n gweud wedyn mai defnyddio Google Slides bydde y peth gorau i wneud a creu rhyw fath o dempled fel yna. Allwn ni'n mynd drosto hwnna nawr felly yn gyflym. A fi'n gwybod ti'n siarad am felly y pamphlets sy'n plygu felly, a o'ch chi'n gallu cael yn publisher, o'n nhw'n galw nhw'n threefold pamphlet, nhw, fel y rhain awch chi a fe cael yn hysbysebu mynd i Caniston Bowl a Crystal Maze a Folly Farm a bethau fel yna. Felly, gallwn ni seto lan rhyw fath o templed fel yna. Felly, a fe dros hwnna'n yn rili gloi nawr gyda chi. Ond wrth gwrs, yr opsiwn arall wedyn yw i ddefnyddio Adobe Creative Cloud Express. A ni'n mynd i fwrw mewn i hwnna hefyd.
Felly, deren ni gael edrych te, ni'n mynd i edrych ar ddefnyddio Google Slides yn gyntaf i creu task pamphlet, a wedyn newn ni edrych ar ddefnyddio Adobe Creative Cloud Express hefyd. Caryl, diolch yn fawr, fi'n gweld bod cwestiwn mewn dy ti fyna am Chromebooks, a dewn ni'n syth nôl at y cwestiwn na nawr ar ôl i ni jwmpo mewn ar y cwestiwn yma am pamphledu. Iawn te, dyma ni, a fi draw i'r sgrin, na i gwato cwestiwn ffion fel bod ni'n gweld mwy o'r sgrin, a na i wneud o draw i Google Classroom yn syth. Felly, dyma ni, Google Classroom, mae da fi, a byddwn ni'n argymell hefyd bod chi gyd yn neud hwn. Mae da fi rhywbeth o'r enw dosbarth gwag. Iawn? Nawr mae hwn yn... lle ni ddim wneud heb hwn. Iawn? Dosbarth gwag a hefyd rhain. Nawr falle bod hwnna'n un i siarad amdano ar ddarllediad arall, sef y banciau gwersi. Os nag ych chi'n defnyddio banciau gwersi, yn enwedig yn yr uwchradd, ond hefyd yn y cynradd, os nag ych chi'n defnyddio banciau gwersi i gydweithio gyda staff eraill a i gadw'ch tasgau chi ar gyfer defnyddio nhw tôn y dyfodol, chi'n colli masau bach o gyfle yna. Felly, na i nodyn bach o hwnna ar gyfer darllediad arall. Nid bod neb o chi wedi gofyn amdano fe, ond banc gwersi. Right, o hwnna mewn. Oce, so, dosbarth gwag. Nawr, dosbarth gwag yn syml iawn yw dosbarth gwag. A fan hyn i fi'n arbrofi gyda gwahanol bethau. Nawr, beth i fi yn wneud sy'n rili ddefnyddiol os oes plant gyda chi, yw fi wedi rhoi y merch i, sydd mewn ysgol gwahanol i ble fi'n dysgu, ond fi wedi rhoi hi mewn yn y dosbarth gwag. Felly fi wedyn yn gallu gweld unrhyw aseiniad fi'n rhoi lan o'n safbwynt i fel athro, a hefyd fi chi'n mynd mewn a gwirio fe o safbwynt hi fel disgybl. Mae'n y term fi'n credu sy'n cael ei ddefnyddio sandbox really da i testo bethau mas gynta. Right, so, os ni'n neud hwn ar hasg, mae rhywun i greu pamphlet yn rili gloi. Bydden ni yn bersonol yn neud o syth mewn y classwork, syth i create, a wedyn ni'n mynd i greu aseiniad, wrth gwrs. Felly, create, assignment, a mewn fan hyn, pamphlet. A yn syth fan hyn, fi jyst yn rhoi templed i nhw weithio mwyn creu y pamphlet. Felly, beth fi'n mynd i wneud fan hyn yw clico ar y plus fan hyn, attach a new item. Clico ar hwnna, a fi'n mynd i roi slides mewn. Iawn. Na, mae hwnna'n mynd i greu y Google slide na yn syth, ac agor e lan i fi. Nawr, fan hyn wedyn, bydden ni yn cael gwared y boxes yma. Nawr, fan hyn mae eisiau penderfynu beth yw maint y pamphlet yma'n mynd i fod. Felly, gallech chi adle fel hyn, ond jyst yn mwyn dangos fel i wneud na i newid ei maint A4 arferol. Felly, mwyn wneud na, ni'n mynd i File, scroll o lawr i Page Setup ar y gwaelod, a ni moyn newid hwn i fod yr un maint a thudalen A4, sydd wrth gwrs, fel i chi gyd yn gwybod, yn 29 wrth 29 centimetr. Gret. Iawn, felly ni wedi newid maint y dudalen nawr i fod yn maint A4. Felly, beth am y linell yma lawr y canol yn dangos i blant le mae'r rhaniad yna? Wel, be nelen ni wedyn, felly, yw cytio mewn llinell, felly mynd i'r line fan hyn. Iawn. Cytio yn yr un cynta, line, dod i'r canol, dal y shift lawr fel bod y linell yn hollol syth. A fi'n tynnu'r linell na fel yna. A ar ôl neu ni wedyn, fi'n eisiau symud e draw, achos mae'r linell goch na yn mynd i ddweud wrthai, na fe, fi'n gwybod bod hwnna reit yn y canol. Ar ôl wneud na, allai newid y linell na i fod yn un dotiog, neu dash, fel yna. Iawn? Allai hyd yn oed newid yna i fod yn liw mwy ysgafn, fel rhyw fath o lwyd canolig, rhywbeth fel yna. Nawr, os nag chi moyn bod plant wedyn yn gallu clico ar hwnna a delay y linell na, beth ni'n neud yw, ni'n neud de-glicio, right click ar y linell, a roed lawr y gwyled y ddewislen, chi'n gweld hwn, add to theme. Felly fi'n clicio ar hwnna, a fi'n clicio ar theme,
Nawr, mae hwnna nawr wedi mynd i'r master, meistr, sleid feistr. A I fi ffili clico fe, chi'n gweld? Fi ffili symud nawr hwnna. Ac syml iawn wedyn, os ych chi moyn hwn i fod yn bamffled 2 ochr, felly 4 panel, chi'n mo, blaen a cefen, na gyd fydden ni'n neud wedyn yw dyblygu'r sleid ma. Felly dyma'r sleid gyntaf, clicio, right click, duplicate slide, a mae 2 ar yna fi nawr, a dyna fe, na'r templed ar gyfer y pamffled. Okay, mae'r plant wedyn yn gwybod, okay, dyma tudalen 1, tudalen 2, a wedyn tudalen 3, tudalen 4. A bydde hwnna wedyn o'i argraffu cefn wrth gefn yn gallu cael I blygu yn hanner fel pamffled go iawn. Nawr, o ran rannu hwnna gyda dosbarth, os gofiwch chi, nath hwn I gyd, nath y Google Slide yma gael I greu wrth glicio ar y plus na yn Google Classroom. Felly, na gyd sy'n rhaid fi wneud nawr, mynd nôl I Google Classroom, gallai gau hwn. Nawr, bydden ni ddim yn gadael fel untitled presentation, hwnna'n aniben tost, so felly bydden ni'n galw hwn yn task pamffled, o fi Llangendeirn, enghraifft, fel bod teitl iddo fe. Nawr, fi'n mynd I gau'r tab yma, clico ar yr X fan hyn. A dyma fi nôl ar y seiniad. Nawr, chi sylwi bod yr enw fan hyn heb newid. Pidwch y becso o aseinio hwnna i'r disgyblion, bydde hwnna yn newid wedyn. Nawr, yr un peth fi wedi gwneud camgymeriad ar hwn ganwaith yw, cofiwch, please, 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 mae rhaid I chi wneud hwn. Make a copy for each student. Achos unwaith chi wedi clico sign, chi ffili mynd nôl a newid e. Iawn, unwaith chi wedi aseinio y daflen, chi ffili mynd nôl wedyn a penderfynu make a copy for each student. Chi'n gorfod dileu'r aseiniad ac ail-osod hi. So ddim yn ddiwedd y byd, ond mae yn gallu bod yn boindod mawr. Felly, fi'n gwneud make a copy for each student. Chymod, os chi moyn rhoi cyfrifiadau fyna, dyddiad cau, os mae'n dod o dan unrhyw un o'ch topics chi, o'ch pynciau chi yn Google Classroom, pwyntiau ac yn y blaen, a wedyn just clicio sign. Felly, na'r ffordd cyntaf, fydden ni'n argymell ar gyfer tasg pamffled. Hwna mewn fyna nawr, pamffled, gyda hwnna I bawb fyna, tasg pamffled bod eich angen. Gyda'r guides na yn tywys nhw ar y dudalen. Right, so be nawr, gobeithio bod hwnna'n helpu fi fel start I ti. Beth newn ni yw, a fi mlaen I gwestiwn Carel am y Chromebooks, neu bydd Carel felly yn mynd, achos bod hi'n grac bod fi ddim yn ateb. A wedyn, da fi nôl ar gyfer part 2, Fion, o ran ffordd fydden ni felly yn creu'r pamffled yma gan ddefnyddio Creative Cloud Express, achos bod hwnna'n rhyw fath o ffocws efallai ar y fideo yma heno. Right. Ewn ni ymlaen te, a dewn ni nôl I hwnna. Diolch yn fawr iawn ti Fion am ddechrau ni bant gyda hwnna. A dyma ni gwestiwn Carel. Dyn ni fel gweld, siwmai myredydd, na fi pipo dros ben hwn. Siwmai myredydd, cwestiwn ynglyn â'r Chromebooks. Maen nhw'n wych ar gyfer mynediad cyflym I adnoddau ar-lein, ond rydyn ni'n cael trafferth mawr yn yr ysgol gyda chof y Chromebooks I hunain yn llawn o ganlyniad I gadw data y plant. Fel ysgol, gaethon ni ddim dewis pa adnoddau roeddwn eisiau wedi holi'r sir ond heb gael ateb pendant. A fydde dyna argymell newid y gosodiadau bod e ddim yn arbed data, mae wedyn siawns bod y plant yn colli gwaith. Minecraft yn bennaf, beth fydde ti'n argymell? Nawr te. Mae hwn yn gwestiwn ddiddorol iawn. Diolch yn fawr ti Carel. Ni'n dwlu ar y Chromebooks draw y maes y gwendraeth hefyd. Fi'n mynd I gadw'r cwestiwn lan achos mae'n gwestiwn da a gofyn bod rhywun yn dod yn hwyr. Felly, bydd jyst rhaid I fi goto ar y top fan hyn. Cwestiwn gwych. Ni'n dwlu ar y Chromebooks. Ti'n gwybod, mae canodd o'n nhw dyn ni yn yr ysgol. A os nag I chi'n gwybod, os nag I chi wedi clywed fi'n siarad amdano fe, ni hefyd wedi dechrau cynllun eleni le mae blwyddyn 7 I gyd wedi mynd 1 I 1 gyda'r Chromebooks. Felly mae pob disgybl blwyddyn 7 gyda ni maes y gwendraeth.
Chromebook I hun yn cael ei ddarparu gan yr ysgol, a bydd nhw'n cadw'r un ddyfais na wedyn, nes bod nhw'n gorffen ym mlwyddyn 11. Nawr, mae lawrlwytho, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n gallu creu problemau ar y dyfeisiau. Nawr, beth fydden ni'n argymell yw'r ffordd gorau i fynd mlaen fan hyn yw bod hwn ddim falle yn rhywbeth i chi'n trial datrys trwy dechnoleg. Mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei datrys trwy y diwylliant o ddefnyddio nhw yn yr ysgol, a bod yn ddinasyddion da o ddefnyddio'r Chromebooks yn yr ysgol. Felly, bydden ni'n gweud wrth y disgyblion bod beth i ni'n disgwyl i chi wneud os chi'n lawrlwytho rhywbeth, bod hwnna'n cael ei gadw yn eich Google Drive chi a'i ddileu o'r folder downloads ar y Chromebook. A wrth wneud na, chi wedyn chi bod yn bach mwy llym amdano fe a pob 6 mis falle bod y Chromebooks yn cael ei clyro. Ond hwnna beth bydden ni'n trial datblygu yw bod na ddiwylliant gyda'r disgyblion bod nhw'n gwybod mae rhywle dros dro yw'r folder downloads ar y Chromebook. Bod hwnna ddim yn rhywle maen nhw'n gallu storio pethau am spel. Mae fewn o fewn un sesiwn, o fewn un wers. Achos wrth gwrs, does dim reidrwydd bod nhw'n mynd i gael yr un Chromebook nôl, ynddo e? A un o'r bethau hyfryd am Chromebooks yw bod nhw'n gallu mewn gofnodi unrhyw Chromebook gyda'i cyfeiriad hwb. Felly, bydden ni'n trial creu rhyw fath o siarter defnyddio Chromebooks, felly bod yna bach yn lawdrwm, ond y math na o syniad, grynnwch, dyma fel ni'n defnyddio'r Chromebooks, fel bod y profiad o ddefnyddio nhw yn gweithio i bawb, yw bod chi'n trin yr folder downloads na beth fi'n credu ti'n cyfeirio at y fwyaf, fel folder dros dro yn ystod y sesiwn yma. Ond os ych chi moyn cadw rhywbeth sydd yn y folder downloads na, angen i chi i symud o fyna i'ch Google Drive. A falle wedyn, fi'n siŵr bod chi cael a bod da chi system ble 10 munud cyn diwedd y wers, mae pawb yn dod â Chromebook a rhoi fe ar y troli, a rhoi fe i ailwefru ac yn y blaen. Wel, felly rhan o'r broses na, 2 funud cyn fyddech chi fel arfer yn gweud, reit, dewch a'ch Chromebooks nôl i'r troli. 2 funud cyn hynny, falle bod e'n dod yn arfer gyda chi yn yr ysgol i gyd i ddweud, reit, mae 2 funud cyn bod ni'n dod nôl ar Chromebooks, nawr yr amser i chi i waghau y folder downloads os gwelwch yn dda, a bod pob disgybl yn dysgu wneud hynny. Fel bod nhw'n cymryd perchnogaeth o'r ffaith bod nhw ddim fod llanw files lan gyda junk, folders lan gyda junk a just gadael yna. Achos mae hwnna'n eitha difater yn dweud, a fi ddim yn beirniadu eich disgyblion chi fan hyn o gwbl Caryl, mae hwn rhywbeth sydd yn broblem gyda fi yn sicr hefyd yn yr ysgol a'r cyfrifiaduron i fi'n defnyddio bob dydd. Felly, fi'n credu yn yr achos na, dim chwilio, os chi'n wylio, os rhywun yn moyn glyfr y fersiwn byr o hwn, dim chwilio am ddatrysiad technegol fydden ni'n ei fyna, fydden ni'n troi fe nôl a roi'r cyfroldeb na ar y plant. A gobeithio bydde hwnna'n yn gweithio i chi. Fi'n gobeithio bod yr siarad lap na wedi bod o ryw ddefnydd fyna, Caryl. Gobeithio bod ti dal yma, bod ti ddim wedi rhoi lan. Os oes rhyw gwestiwn pellach da ti, please bwrw mewn. Os i fi wedi mynd off ar rhyw dangiad ryfedd yna, please gwed. Dyn nhw weld, ni wedi cael ateb dy ti fan hyn. Mae Chromebooks yr ysgol yn arbed data defnydd hwb nhw ac o ganlyniad yn llenwi cof y Chromebooks i'r pwynt mae'r cof yn llawn cyn medru lawr wrth unrhyw beth enghraifft Minecraft. Wel, yn yr achos na te, bydden ni'n cysylltu. Nawr, bydden ni'n meddwl bod da chi Chromebooks tebyg i'r ais dyn ni ble maen nhw'n cael eu rheoli enghraifft, dwi ddim yn gallu lawrlwytho app ar y Chromebook sydd gyda fi. Fi'n gorfod gofyn i reolwr rwydwaith i wneud hwnna i fi. Felly mae'n swno i fi fel bod angen falle cyfyngu ar rhywfaint o beth sydd ar gael, beth sy'n agored i lawrlwytho fe iddo fe. Dwi'n just mynd nôl, wedys ti bod
wedi holi'r sir heb cael ateb pendant. Right. Na I holi Craig sydd gyda ni yn yr ysgol sy'n reoli'n Chromebooks ni, achos ni'n defnyddio Minecraft, disgyblwyr bydd y saith yn defnyddio Minecraft, a mae'r Chromebooks yn cael defnydd flat out gyda nhw, a dyw ddim yn rhywbeth sydd wedi dod, i ni wedi dod ar draws fel problem. Felly, na I holi amdano hwnna, fi'n mynd i wneud nodyn o hwnna yn yr llyfr bach di, a na I gysylltu nôl gyda ti yn bwyty hwnna Carel, os mae hwnna'n iawn, a gobeithio allwn ni weld beth sydd yn gweithio I ni. Ac os oes rhywun arall mas na yn defnyddio Chromebooks gyda'r ateb, please pitchwch mewn a rowch yr ateb. Ond heblaw ni, na I wirio beth yw'r gosodiadau sydd ni, a na I gysylltu nôl gyda ti yn y dyddiau nesaf. Iawn te. Ni'n gwneud nodyn o hwnna. A wedyn ewn ni nôl I Creative Cloud Express. Wel, dim nôl, chos ni wedi bod na to. Ewn ni draw I Creative Cloud Express I gael golwg bach. Fyna, dyn ni'n gael gweld Chromebooks. Reoli. Lawrlwytho. OK. Nawr te. Diolch I ti Carel, gweld y neges newydd na ti fyna. Swnio fel bod chi'n cael pen tos fyna, a dyle fe ddim bod yn creu problem. Felly fi'n credu bod yna ryw focs a ryw osodiad yn rywle sy'n angen tico, a gobeithio bydde hwnna yn datrys eich problemau chi. Right, nôl draw yn I te I Creative Cloud Express. Felly, dyma fe. Nawr, os I chi'n gyfarwydd â defnyddio Adobe Spark, fi'n siŵr felly chi wedi agor o'n lan a efallai wedi teimlo tyn bach yn rwystredig bod pethau wedi symud rownd. Sa'n ni siarad gormod am hwnna, achos nes I hala fideo mas wythnos diwetha am hwnna, yn dangos ble mae popeth wedi symud I. Felly, beth na I wneud yw, na I jwmpo mewn yn gyntaf gyda creu rhywbeth gan ddefnyddio'r hen Adobe Spark Post, achos fi'n credu mai dyna le I ni'n mwynhau defnyddio Spark. Efallai yn fwy. Mae'r fideo yn gret, a mae creu'r tudlennau gwe, yr hen Adobe Spark page, yn arbennig o dda gyfer creu portfolios digidol ac yn y blaen. Ond I fi'n credu o'r tri, mae'r hen Adobe Spark Post, le chi'n dylunio posteri ac yn y blaen. Hwna felly yw'r diamont yn nghoron Creative Cloud Express. Hwna'n greadigol. Right. Felly, dewch ni gael edrych ar y pamffled yma gyda cwestiwn ffion. Nawr, os byddech chi yn gofyn I ddisgyblion I greu pamffled, wel, I chi wedyn falle yn gallu rhoi mwy o rhyddid iddyn nhw o fewn Creative Cloud Express, a gewch chi lot mwy o wahanol ddyluniadau nôl wrthyn nhw. Wrth gwrs, allwch chi gyfeirio nhw at y dudalen flaen fan hyn, a allan nhw fynd yn syth at y flyers. Chi'n bod, wrth sgrolo draw, chi'n gallu gweld ragor o opsiynau fyna. Neu os ych chi moyn dechrau gyda lluchen wag, ych chi gallu clico ar y plus fan hyn. Nawr, oedd hwn arfer bod na yn yr hen Adobe Spark, ond mae wedi dod lot mwy pwysig nawr yn Creative Cloud Express. Yr dewislen plus yma yw'r hwb mewn i'r holl wahanol apiau. Felly mewn mynd hyn nawr, byddai ni wastod yn dod, pan I fi'n gweithio gyda disgyblion, naill ai I greu webpage, lawr fan hyn, ar gyfer yr hen Adobe Spark page, neu lan I fideo, ar gyfer yr hen Adobe Spark fideo, ac yna, beth ni'n mynd I edrych yno nawr, sef yr custom size graphic fan hyn. Felly, os fi'n clico ar y custom size graphic, mae fe'n mynd â ni i'r dalen yma, sydd efallai wneud y cyfarwydd I chi os chi wedi defnyddio tipyn o Adobe Spark. Nawr mewn mynd hyn wedyn, byddech chi'n gallu edrych to ar rhywbeth fel meintiau A4 arferol, os ych chi yn bwriadu argraffu fe, a os mae pamffled yw e,
mae pamffled yn neis ar bapur yn dweud. Pan ni'n gwneud gwaith digidol, ni'n trio gwerthu pobl i pido ar graffu pethau, ond os ych chi'n neud pamffled, mae e'n neis i gael y pamffled na yn eich llaw. Felly, i fi wrth yn licio dechrau gyda tudalen wag, a i fi'n licio arwain disgyblion i'r un ffordd, i fod yn onest, achos bod y templedi yn edrych yn hyfryd ac yn fan cychwyn da, chi yn gallu troi mas yn cael llwyth o'r un math o beth nôl, sydd wastad bach yn siomedig wedyn. Maen nhw'n tueddu i fynd ar ôl yr un templedi a chi'n cael 25 o bron o bod yr un peth nôl. Felly, fi'n licio dechrau gyda tudalen wag a fi'n wastad yn arwain y disgyblion i wneud yr un peth. Felly, dyna ni A4, clicio ar next. A bant o nhw fan hyn wedyn. Nawr, ti'n mo, gyda'r cwestiwn di ffion amdano pamffled, bydden ni ddim wirioneddol yn trial creu rhyw fath o dempled gyda'r linell ddotiog na fan hyn, a bydden ni moyn bod nhw'n cael fwy o ryddid felly o fewn Creative Cloud Express i fod yn greadigol, gan bod yn app mor greadigol. Beth i fi'n licio wneud os ych chi wedi defnyddio unrhyw un o'r pecynnau sydd ar werth gyda ni, hysbys fach, mwy o'r hwnna mes law, yw mynd cam bach ymhellach. Cam bach ymhellach na'r arferol. Achos yr arferol yw i roi llun, roi testyn, a icon neu rhywbeth fel a bant yn hi. Ond, chymod, ni'n colli cyfle fyna, fi'n credu, o fewn Creative Cloud Express i wneud rhywbeth i edrych yn wirioneddol waw ac yn syfrdanol. Beth fi'n meddwl wrth hwnna? Wel, dewch i ni gael edrych ar cwpl o'r nodweddion uwch na felly. Os i fi'n wneud pamffled am... mynd i'r traff, mynd i lan y môr neu rhywbeth hwnna. Iawn? Felly, os na i chwilio am ffotos ar ochr chwith, na i chwilio am bot. Iawn, a newn ni daflu hwnna lan. OK. Felly, peth cyntaf sy'n edrych yn amroffesiynol yw gweld gormod o dudalen wen. Felly, bydden ni'n, os mae'ch disgyblion chi ddim yn moyn llenwi'r dudalen gyda delweddau, bydden ni'n argymell bod nhw'n mynd i edrych ar y cefndiroedd, y backgrounds, yn hyn, ychwanegu rhai o'r reina. Mae rai o'r ein yn gallu bod yn gret. Enghraifft, rhywbeth fel yna, pin to background, a mae hwnna wedyn yn gosod hwnna fel cefndir. Ond y bersonol, fi'n licio llenwi tudalen gyda delwedd. Felly na i fi'n ddileu hwnna, bod e'n cool. Clico ar y llun ma a dod i'r dde a dewis add to background. Iawn. Nawr, beth ni'n gallu gwneud? Beth i fi'n meddwl wrth mynd â hwn i'r cam nesaf? Mae unrhyw un yn gallu gwneud hwnna, a mae unrhyw un wedyn yn gallu gosod testyn. Clicio ar text, a ni'n mynd i wneud adio text. Unwaith to, fi'n trial osgoi rhain yr templedi testyn yma, achos maen nhw'n tueddu i weithio'n dda yn yr enghraifft fel maen nhw'n cael ei dangos. Unwaith i chi'n dechrau newid y testyn eitha tipyn o fewn y templedi yna, mae bron bod yn torri nhw, dwi ddim yn edrych cystel, felly fi wastad yn trio cael y disgyblion i wneud hwnna dros ei hunain. Felly dwi'n clicio ar yr adio text fan hyn. Nawr, mewn yn hyn, os dwi'n ei rhywbeth, dewch i wylio. Dewch i wylio. Nawr, pam i fi ddim wedi defnyddio prif lythren fyna? Wel, i fi hefyd yn hoff iawn o'r adnodd hyn fan hyn, y magic alignments. Dyn ni yn pwynto hwn mas i'r disgyblion. Pwynto hwn mas i'r disgyblion os chi'n cael cyfle. Lawr y gweilo fan hyn, mae ydych chi opnau sydd yn wych, enghraifft rotate, chi'n gweld, chi hwnna, gan y blaen.
Ond fy ffefryn I, fi wastad yn dod nôl iddo fe, yw hwn, capitalise and fit. Lle bod fi'n eitha boring, ond fi'n dwlio ar hwn, achos mae jyst yn neud i'r testyn ni ffito mewn bocs. Nawr, beth ni'n gallu neud I fynd â hwnna i'r lefel nesaf? Wel, yn syml, I fi wastad yn licio dangos yr togl opacity, fan hyn. Felly, mae just llithro hwnna lawr yn dangos dim bach o'r môr tu ôl i'r testyn. Fi'n dwlu'r effaith na. Ac yna, I ni, wrth gwrs byddech chi'n ychwanegu lot mwy o destyn fan hyn ac yn y blaen. Sa'n mynd I wneud na nawr. Diolch yn fawr Patricia, diolch am ymuno, dim problem. Sy'n eisiau ymddiheurio bod ti'n coffa gadael. Sneb yma'n gryndo na fi'n parablu am beth. Meleri fi'n gweld sylw fan ha gyda ti, dim cwestiwn, ond chi hefyd yn cael trafferth gyda cof y Chromebooks. Ie, falle bod nhw'n fideo fach de, os lle ddod o hyd I datrysiad, bod ni'n bod ni falle yn neud fideo fach amdano hwnna. Diolch yn fawr iawn ti hwnna. A neges lyflu, diolch. Diolch am y fideos, maen nhw wedi bod yn dipyn o help I fi. Diolch yn fawr iawn ti, fi'n falch am hynny. Diolch yn fawr I ti. Hapus iawn I helpu. Iawn, ewn ni nôl fan hyn ar te I Creative Cloud Express. Nawr te, ble fi'n meddwl mae disgyblion yn colli cyfle yw mewn fan hyn. Design assets. Nawr, os nag I chi wedi arbrofi gyda hwn, byddai ni yn cael real ffidl gyda hwn eich hunain gynta, a wedyn argymell bod eich disgyblion yn neud yr un peth. Achos mewn fan hyn, I chi wir yn gallu trawsffurfio eich dyluniad chi. Clicio design asset. A os fi'n sgrolo reit lawr y gwaelod, chi'n dod I bethau un fan hyn sy'n dweud textures, gweadau. Nawr, am overlays yn defnyddio hefyd. Dwi'n mynd I glicio fan hyn ar y môr dros nesau I textures. Chi'n gweld beth da ni fan hyn? A da ni ffilm, metallic, grunge, wood. Mae llwyth o wahanol weiadau fan hyn. Nawr, drwchwch ar yr effaith mae hwn yn cael yn syth just wrth ddefnyddio fe. Dewch I ni gael edrych ar ffilm fan hyn. A unwaith to, dim just y 6 na sy'n gael ydych chi, mae ydych chi môr fan hyn eto. Felly os glicau ar y môr na to, llwyth o effeithiau ffilm chi'n gallu rhoi fan hyn. Nawr, mae rai tywyll yn edrych fel chi'n gallu gweld nhw fel real ffilm. Nawr, fi wedi defnyddio reina o'r blaen, a maen nhw'n cool, fi'n hoffi nhw, ond maen nhw'n anoddach falle I ddefnyddio yn sydd. Dewch I ni gael trio. Felly, fi'n I glicio ar yr un hyn nawr. Neu a fi'n mynd gyda patrwn yn y fe. Hwn, a fi o hwn. Fi'n glicio ar hwnna. Mae'n miosod yng nghanol y dudalen. Gret, sy'n byd special am hwnna, os Ond, os na I wneud e'n fwy, cylch troi. Opa days. Cylch troi'r. Hei, fi'n clicio ar y boi rong. Cylch troi hwnna. Gys bod arbenigwr digidol, ydych chi fan hyn. A gorchuddio'r cwbl-lot fan'na. A chi'n meddwl, beth mae boi ma'n ei wedi strwa hwnna nawr. Nawr, be ni'n mynd I wneud nawr gyda hwn yw edrych ar naillau y dulliau cyfuno neu'r togl opacity eto. Os fi'n newid y normal yma I multiply, dim byd yn digwydd. Os fi'n newid ei sgrin, mae bron yn diflannu. Felly, yn yr achos hyn, mae hwnna'n wneud â y gwahaniaeth mewn lliwiau. Felly, yn yr achos hyn, ni ddefnyddio'r togl yma eto. Just llithro hwn lawr. Cael hwnna fel gweiad fyna. Just yn ysgafn. A beth am ddod ar testunau i'r blaen? Felly, dewch ni gael clico lawr fan hyn ar y stack o heinau. Clico ar y stack heinau, yna'r testun fyna. A fi moyn e lan fyna. Felly, fi jyst yn clico, llusgo hwnna lan. Ie.
Ond pidwch a gadael e fyna. Pidwch a gadael e gyda un o'r design asset. Yna, felly, ewch i ddewis un o'r rhain, y cryfiadau ffilm yma. Clico ar hwnna. Hwnna wedi cael ei ychwanegu. Dyma fe. Nwch chi gweld y lawr fan hyn. Unwaith to. Ailfeintio. A to, arbrofi naillai felly gyda multiply, na, rhyd o well, sgrin, rheolau dim lot o newid fyna, neu y togl yma, eto. A mae adeiladu'r heinau yma o weiadau, wir yn mynd a'ch dyluniadau chi a dyluniadau disgyblion i lefel yn uwch yn y mar ni. A just megis dechrau hwnna, i chi wedyn yn gallu mynd nid i'r gweadau ffilm, ond allwch chi fynd wedyn i'r overlays, enghraifft, chwilio mewn yn hyn, a really potsian gyda'r dyluniadau yma. Mae'r multiply yn gweithio neis fyna, mae'n tywallu'r glas, neu mae sgrin yn goleio fe, ac yn cyfuno fe gyda'r heinau sy'n tu cefn. Nawr, mae hwnna'n gyflym, 2 funed fach oedd, wel, fwy na 5 muned fach oedd hwnna, ond fi'n gobeithio bod chi'n cytuno bod mynd mewn i'r design assets na, a chwarae mwyti gyda fe, yn neud 2 beth. Mae'n helpu'r disgyblion i berchnogi'r dyluniad yn fwy. Dyn nhw ddim yn teimlo bellach. Mae bod nhw wedi ffindo llun, dympo fe ar dudalen a rhoi testyn ar ei bennau. Maen nhw wedi dylunio rhywbeth wrth wneud hwnna a staco'r beth yn y lan. A bydd e'n wahanol i'n bawb arall. A'r ail beth, wel, fi'n ngofio'r ail beth nawr. Y peth cyntaf yw bod y disgyblion yn berchnogi fe. A'r ail beth, yw'r ail beth wedi mynd. Ond fi'n gobeithio bod chi'n cytuno bod hwnna'n touch bach neis iawn i ddefnyddio pan ni'n defnyddio Creative Cloud Express. Nawr te, sdim cwestiwn arall wedi dod, a fi wedi bod yma nawr, just 40 munud. Ond mae yna bobl ma'n gwylio. Crew o'n chi ar Facebook a un draw ar YouTube, felly shout-out i pwy sy'n ar YouTube, whoop whoop. Croeso i chi roi sylw yn gweud pwy i chi a ble i chi. Ni wedi cael sylw fan hyn gan yr enwog, Dafydd Rhys Evans, hwn yn lot o help, diolch yn fawr. Croeso mawr i ti, Dafydd. Fi siŵr bydd hwnna o ddefnydd mawr i ti yn creu memes i ti'n hoffi danfon i dy ffrindiau di lan yn rownd a rownd fyna. Felly, pitcha mewn, mae Creative Cloud Express am ddim i bawb i ddefnyddio, a gyda dy sgiliau digidol di, fi'n siŵr gei di lot o lwyddiant yn y fe. Diolch yn fawr ti am hwnna. Iawn te. Na i just siarad am un peth arall yn gyflym, sef beth sydd wedi cael ei ychwanegu newydd i Creative Cloud Express. A gallai hwn fod yn ddefnyddiol i chi. Sef y quick actions. Dewch ni gael, dewn ni'n ôl dy fi. Rhymai, tra bod hwn yn yr laptop ma yn llwytho. Felly, mae quick actions wedi dod mewn. A beth yw quick actions o fewn Creative Cloud Express? Yw bod chi'n gallu neud jobs bach cyflym iawn, heb hyd yn oed agor delweddau lan. A newn ni siarad am hynna nawr. Mae y laptop fan hyn yn bod tymed bach yn araf. A'i lwytho'r dudalen. Con i. Fi ffili beio yr we yn yr ysgol, fel i fi fel arfer yn neud, achos fi gytre. Right. Tra bod hwnna'n llwytho, dewch i ni gael tymed bach o hysbys. Neu, byddai ddim wedi gwneud yn job os na gwyn siarad tymed bach am hwn.
Trwch o gwylwyr yn diflannu nawr. Sef, just sôn yn gyflym i chi, symud fo sbel, am yr ysgol ddigidol. So, os i chi yn chwilio am dasgau, gweithgareddau o fewn themau, gweithgareddau thematig, yna, please dewch draw i wefan ysgoldigidol.cymru. A mewn fyna, wrth fynd i'r dudalen pecynnau, fe welwch chi bod na 3 pecyn ar gael ar hyn o bryd, sef pecyn Eryri, pecyn tywydd braf, a hefyd pecyn codio 1. A mae'r ein ar gael i chi i archebu, a jyst mae'n rhoi cip olwg tu fewn i'r ein i chi, achos dwi ddim wedi dangos tu fewn i'r pecyn o'r blaen. Felly, mwyn agor y pecyn lan, na gyd byddai rhaid i chi wneud, os i chi wedi archebu pecyn, enghraifft pecyn Eryri. Beth sydd o fewn pecyn Eryri yw 4 gweithgaredd ddigidol gyda thyflenni gwaith i chi'n gallu defnyddio naillai ar bapur neu rhannu ddigidol gyda'ch disgyblion hefyd. A na gyd i chi'n gofyn wneud i agor y pecyn yw clico ar y botwm agor yr adnoddau fan hyn. Pan i chi'n wneud na, bydd e'n gofyn am y cyfrinau'r i chi wedi cael unwaith i chi'n archebu. Gewch chi'r cyfrinau'r erbyn y diwrnod gwaith nesaf. A dyma ni mewn nawr hecyn Eryri. Beth da ni fan hyn yw gweithgaredd 1, gweithgaredd cronfa ddata, yw hwn, copaon marlin Eryri. Mae'r disgyblion yn gwneud gwaith ymchwil i fewn i'r mynyddoedd yn Eryri ac yn bwydo nhw mewn i gronfa ddata. Nawr, fel chi'n gweld fan hyn, mae neges fyna jyst i'r athrawon yn le fi'n trafod y dasg gyda chi cyn bod chi yn rhedeg gyda'r plant. A wedyn, mae da chi gwers fideo 1, gwers fideo 2, gwers fideo 3. A mae'r gwersi fideo na wedyn yn arwain y disgyblion drwy'r holl weithgaredd, o'r dechrau i'r diwedd. A chi yn syml iawn jyst yn gallu chwarae'r fideo na ar y sgrin i'r disgyblion, neu, os oes well gyda chi, fi'n gwybod bod lot o athrawon, mae well dy nhw i wylio'r fideos gyntaf, a wedyn nhw sy'n arwain y disgyblion trwy'r weithgaredd. Felly, drwy'r disgyblion ddim yn gweld y fideos i o gwbl, mae'r athro neu'r athrawes wedi gwylio'r fideo, sort o lan, testo fe mas, a bod chi wedyn arwain e. Chymod, gallech chi ddefnyddio rhain, enghraifft, prynu'r pecyn eleni, a eleni bod y disgyblion yn gwylio'r fideos, ond wedyn, pan i chi'n redeg yr un weithgaredd, achos unwaith i chi'n prynu'r pecyn, mae ydych chi am byth, bod yr un blwyddyn nesaf wedyn, bod y flwyddyn nesaf, bod chi ar hyder wedyn i arwain y gweithgareddau hunan, a bod chi'n defnyddio'r fideos yma fel rhyw fath o rhywbeth i chi'n gallu pori arno i wneud yn siŵr bod chi'n hyderus. I helpu'r athrawon gyda tasgau na wedyn, i chi'n gweld bod na PDF canllawiau athro. A mewn fan hyn, beth sydd â chi fan hyn yw, gwmws be byddai ni moyn fel athro os byddai angen i fi arwain hwn. Chi'n gweld gwers 1, cam wrth gam, beth sy'n angen wneud, gwers 2, gwers 3. Iawn? Geiriau, termau allweddol ar gyfer y weithgaredd. Yna, dyma'r daflen waith y disgyblion, a hwn yw'r copi athrawon oherwydd mae'r atebion i gyd arno fe. Felly, mae'r holl atebion fyna i chi ar y PDF i athrawon. Wel, hwn wedyn yw'r daflen waith disgyblion. Felly, opsiynau. Os nag os digon o ddyfeisiau gyda chi nhw i wneud y daflen yma yn ddigidol, wel mae PDF yn hyn, a allwch chi argraffu hwn a bapur i'r disgyblion. Os i chi a ddigon o ddyfeisiau, mae fersiwn fan hyn, i chi'n gallu plygo'n syth mewn i Google Classroom, gyda blychau testyn text boxes parod i y disgyblion i lenwi, neu fersiwn fyna ar gyfer Microsoft Teams os ych chi'n ysgol sy'n defnyddio Teams. Felly mae hwnna jyst yn un weithgaredd, gweithgaredd 1, ond ymhecyn Eryri mae 4 gweithgaredd. Gweithgaredd 1 yw'r gronfa ddata. Gweithgaredd 2, poster deudwn, copaon Eryri, yn y to chi'n gweld, mae ydych chi'r holl fideos ar gyfer y gwersi, gwers 1, gwers 2, gwers 3. Eto, taflenni gwaith gwahanol fan hyn, yn benodol ar gyfer y weithgaredd yma. Wedyn ni'n symud ymlaen i weithgaredd 3, llythyr mynegu barn am statws UNESCO tirwedd llechi Gogledd Cymru.
gwers fideo 1, gwers fideo 2, gwers fideo 3 a gwers fideo 4 fyna. Yr un peth to, yr taflenni gwaith a'r PDF I athrawon. Sgrol lawr to, dyma'r weithgaredd ola wedyn, gweithgaredd 4, gwefan Eryri, creu gwefan am Eryri. A unwaith to, y gwersi fideo, ac unwaith to, y taflenni gwaith. Ac yna, yn olaf, ond yn ddefnyddiol, achos fi'n gwybod mae'r math o beth I fi moyn pan I fi'n cael adnoddau, yw yr PDF sydd yn mapio'r sgiliau i'r fframwaith cwestiynau digido. Sori, fi'n chwerthin. Fi newydd yn gweld neges Helen fan hyn. A mae rai fi roi hwn ar sgrin. Sori fi'n hwyr. Wyna. Dim problem. Dim problem o gwbl. Byddwn ni ddim yn moyn bod yr defer yn goffo sefyll I ti achos bod ti ar live stream gyda fi. Mae wyna fwy pwysig, bendant. Iawn, felly, dyna cipolwg I chi tu fewn I pecyn Eryri. 4 gweithgaredd fyna, gyda'r holl taflenni gwaith na, o brynu fe I chi'n cael mynediad am byth. Dwi ddim jyst am flwyddyn, mae hwnna gyda chi i'ch ysgol chi am byth. A pris pecyn Eryri yw 150, sydd yn resymol iawn yn y marn I, ond wedyn bydde fe yn y marn I, bydde fe. Os oes diddordeb ydych chi yn archebu hwnna, yna, please, dewch draw I wefan ysgol-ddigidol.cymru a dewch draw i'r dudalen yma, sef dudalen pecynnau, a allwch chi glicio ar archebu nawr. Na gyd sydd eisiau yna fi yw e-bost wrtho chi yn cadarnhau bod eich ysgol chi yn hapus I brynu a na fe. Does dim unrhyw ffurfen archeb gymleth yn y byd fel that. Just e-bost. Gallu fe just fod yn e-bost yn gweud, helo Meredydd, wedi trafod y prifathro, hoffwn ni archebu pecyn Eryri, neu hoffwn ni archebu pecyn codio 1, neu hoffwn ni archebu pecyn tywydd braf, neu hei, ni wedi ennill y lotri, hoffwn ni archebu'r cwbl lot. A mae hwnna'n ddigon wedyn I fi'n hala yr dolen yn syth draw atoch chi gyda anfoneb I chi baso ymlaen i'r prif neu i'ch staff gweinyddol chi. A na fe, mae mor syml yna. A na I adael y pitch na fyna nawr. A fi'n siŵr bod Creative Cloud Express yn mynd I lwytho nôl lan tro hyn, a fi nôl i'r brif ddewislen, ydy, cofio fan hyn. A dewch ni gael edrych yn gyflym iawn te ar y quick actions, a wedyn ni'n mynd I adael yn y man, achos I fi wedi parablu am bron o bod 50 munud. Cofiwch os oes cwestiwn chi, twlwch y mewn. Cofiwch os chi'n gweud helo, gwedwch chi helo. Nawr te, quick actions. Dewch ni gael triol hwn. Maen nhw fan hyn. Chi'n gweld? Troi y quick action. A maen nhw hefyd mewn fan hyn o dan y ddewislen plus na, o'n i'n trafod gynne. Felly, chi'n gweld nhw fan hyn? Pethau wneud y dylweddau, pethau wneud y fideos, a pethau wneud a PDFs. A mae rhaid nhw'n swno yn ddiddorol iawn. Enghraifft, sa'n gwybod I chi, ond fi yn dwlu ar GIFs. Nawr, Helen, ti'n iawn? Ti'n gweud dim I fi fyna? Sa'n siŵr beth da ti. Yr GIFs, nawr, na hwyl bydde hwnna de yw creu rhyw fath o fideo ac yna trosglwyddo hwnna I GIF. Bydde hwnna yn weithgaredd, bydde'n lot o hwyl I wneud gyda'r disgyblion. Dim byd newi, right o. A wedyn, dewch I ni gael pipo te ar y pethau delweddau. Cyn bod fi'n neud na, mae rhain yn ddiddorol. Chi gweld rhain? Convert from PDF. Os fi'n clico ar convert from PDF, chi'n gallu llusgo PDF I fan hyn. Ysgrifenwch beth ni'n gallu cael mas o hwnna. Mae chi llusgo PDF a wedyn gewch chi hwnna nôl ar math ffeil, timeline Excel, cyflwyniad PowerPoint, troi PDF yn PNG, sy'n gallu bod yn ddefnyddio, troi fe'n JPEG, rich text format, felly os chi moyn cael y testyn mas o'r PDF, allech chi wneud efo yna.
Neu i drosi fe mewn i dogfen Word. Chymod, mae hwn yn wirioneddol ddefnyddiol, achos sawl tro i fi di moyn yn cael gafel ar PDF. Fi jyst moyn newid yr un darna fi ffili, neu fi jyst moyn symud hwnna, fi jyst moyn newid y testyn yn y darna, chi ffili wneud e. Felly, os ych chi'n wedi cael yr un drafferth na a fi, byddai'n un argymell bod chi yn cael golwg ar y Quick Action Convert from PDF. Ond, be ni'n mynd i edrych yna, gyflym nawr, cyn bod fi'n mynd, yw remove background. Os gallai hwn bod yn ddefnyddiol, os chi'n creu cyflwyniad, Google Slides yn beth fel chi moyn llun ohonoch chi i roi ar y ffrant, fi jyst moyn e heb yr wal tu ôl i fi. A i chi moyn yna'n gyflym, wel, dewch ni gael trial o mas nawr. A sa'i di trial eto, iawn, chos mwyn newydd. O'n i'n meddwl, pam ddim potsiang ar hwn yn fyw. Felly, na i ddefnyddio Aaron Ramsey fan hyn, achos ni gyd yn pyslos, mae fe mynd i symud i glwb newydd yn ystod Ionawr, neu oedd e'n mynd i sefyll yn Juventus, felly o'n i'n mynd i wneud drwy daflen bach dy fe, ond sa'i wedi. Right, na i safio'r ddelwedd na o Aaron, lawr y downloads. OK, so dewch ni gael gweld pa mor gyflym mae Creative Cloud Express yn gallu dileu'r cefndir na tu ôl iddo fe. Dyma ni, remove background. Ni lusgo hwnna o waelod ffenest Chrome. Lusgo hwnna lan. Mewn i fyna. Removing the background. Drum roll, please. Waw. Mae hwnna wedi gwneud job yn gwych. A fi jyst yn gallu clico download yn syth. A cofio i dod lawr. So a fi nawr mewn i'r folder downloads i. Fan hyn, downloads. Mae da fi'r fersiwn hyn. A'r fersiwn na. Fantastic. Fantastic. Os i chi wedi trial torri mas cefndir ar Photoshop o'r blaen, mae fe'n anodd. Mae'n ffaff. Mae fe'n ffair. A fel mae Creative Cloud Express ar hen Adobe Spark yn gallu neud e mor dda yna, mor gloi, wel, sgwrwch, mae fe'n mind-blowing, i fod yn onest, bod nhw'n gallu neud e mor dda. Achos mae hwnna'n berffaith. Mae hwnna'n hollol berffaith. A fi wedi twlu lot o bethau ryfedd ato Adobe Spark bran gyda remove background. A mae fe wastad yn neud jobyn eitha teidi. Felly, chymod, mae hwnna, sy'n ni'n neud cyflwyniad nawr ar Aaron Ramsey, byddwn ni'n llusgo hwnna nawr, syth lan, a bydde fe lan fan ar y slide heb y cefndir ac yn syth. Mae hwnna'n edrych yn fwy proffesiynol, yn syth. Right, ffrindiau, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Diolch enfawr i chi am osod y cwestiynau mewn, achos o'n i'n poeni byddai neb o gwbl yn troi lan. Fi yn mynd i drial wneud rhain yn reoledd, iawn, achos fi twmlo bod lot eisiau help yn y pobl a pobl angen falle rhywle i glebro yna a trio pethau mas a chymod, byddai'n onest â chi, os i fi ddim yn gwybod yr ateb, byddai ddim yn gweigelwydd. Fel gyda gwestiwn di, Caryl, ti'n bod, fi'n mynd i ffindo mas yn bwyty hwnna, okay? A dewn ni nôl ydych chi yn bwyty hwnna, Meleri, o ti di codi'r un cwestiwn am gof y Chromebooks yn llenwi lan yn gloi. Dewn ni nôl at hwnna. Felly, mae hwnna i mynd. Cofiwch os i chi a diddordeb yn unrhyw un o'r pecynnau, cerwch draw i'r wefan. Yr mwyn dyn cerwch draw i gael gweld beth sy'n na. Mae samples i gael hefyd, am ddim, cofiwch, o'r tasgau. Felly, chymod, cerwch draw, lawr lwythwch y samples, clatchwch arni gyda'r plant. Os chi'n joio, wedyn chi'ch chi brynu gweddill i gweithgareddau. Os ych chi yn moyn PDF sy'n mynd trwy y newidiadau i Creative Cloud Express yn mega gyflym, yna, cerwch i fan hyn. ysgoldigidol.cymru/cyflwyniad CCE, Creative Cloud Express. PDF, na gys rhaid chi'n neud, rowch eich e-bost mewn, a byddai'n e-bosto PDF yn syth i chi gael print o mas.
Mae'n mynd trwy ble mae popeth oedd arfer bod yn Adobe Spark ar y Creative Cloud Express newydd. Felly, os chi moyn y PDF na, just bwrwch draw, Ysgol Digidol o'r Cymru, blaen slais, cyflwyniad-CCE. Beth da ni fan hyn? Cwpl o sylwadau. Ond pobl yn gweud beth yn neis, mae'n rhaid fi bod yn y sgrin. Emyr, os yw'n Emyr, ti'n rhaid, sydd wedi gweld ti sbel fawr. Emyr Brown o Brown's Consultancy, os chi'n nabod Emyr, mae'n un o'r, chymod, arwyr digidol cynta yn y sir, dyn ni, really. Shout out i ti fan Emyr, diolch yn fawr ti, top am reid, dim ond eisiau gweud, chi'n gyfeilliad y mawr ar ysgol digidol, popeth, ti'n ei gwmposi, waw, diolch yn fawr ti Emyr, mae hwnna'n meddwl lot. Diolch yn fawr, tebyg i ti pan fi wedi bod yn gwrthod ti, just ymlaen, helpu pobl i gael yr hyder na i just pitcho mewn a cael go ar y stwff digidol ma, na gyd sy'n bwysig. Fion, diolch am stico trwyddo'r whole thing. Diolch, ti siŵr fod i darllen bod i hanner llyfr yn yr amser hyn. Liam. Croeso i ti. Dim problem. Diolch i ti, Liam. Diolch am popo mewn. Lovely. Iawn de. Gydawn ni fe yn y man. Mae fideos yn mynd i fod yn mas yn wythnosol nawr. Mae lot i siarad amdano eleni. Lot fawr i siarad amdano. A fi licio siarad. Felly, mae fideos yn mynd i fod yn mas yn wythnosol. Felly, cadwch lygiau mas am reina. Byd nhw mas ar YouTube. Byd nhw hefyd yn popo lan ar Facebook os chi'n dilyn y dudalen. A os i chi ar restr e-bost y fi, mae'r e-bost na'n dod mas. Just yn gweithio chi bod fideo newydd mas hefyd. A i fi'n bendant yn mynd i wneud rhagor o rain. Mae rai fi, sorry, fi'n gadw trian mynd, wedyn mae rhywun yn gweud beth neis, a mae rai fi ddarllen y mas. Meirig, diolch ti. Gwych bod edydd, wrth fy modd gyda'r ysgol digidol, ti'n meddwl fydd mwy o ysgolion defnyddio pethau fel Adobe After Effects rwan bod ar gael yn rhad drwy hwb? Cwestiwn gwych, Meirig, cwestiwn gwych. A mae fideo, mae hwnna ar y to-do list y fi, spel i wneud fideo amdano Creative Cloud. Nawr, mae Creative Cloud Express, sef be ni wedi bod yn trafod hyn, wrth gwrs, yn rhad ac am ddim i bawb trwy hwb. Ynghyd a Photoshop Express, sydd hefyd yn rhad ac am ddim, a hefyd Premiere Rush, sydd yn feddalwedd golygu fideo pen i gamp. A mae hwnna'n un o'r pethau sy'n yn flaenoriaeth gyda fi siarad amdano, sef Premiere Rush. Nawr, beth mae Meirig yn cyfeirio ato fan hyn yw bod hefyd modd i ysgolion i brynu trwyddedau ar gyfer yr apiau pro. Wel, jyst dim eisiau dyfynodau, maen nhw yn apiau pro go iawn Adobe, sef Photoshop, nawr fi siwr pawb wedi clywed yn Photoshop, ond hefyd Illustrator, Premiere Pro, After Effects, fel mae Meirig yn dweud, InDesign, Dreamweaver ar gyfer y Craig wefannau. Nawr, mae nhw yn apps eitha cymleth i ddefnyddio, ond fel arfer maen nhw ar dan ysgrifiad. Nawr, os byddech chi moyn prynu hwnna'n bersonol, chi'n siarad 20 pint ac i fyny bob mis o dan ysgrifiad, ond mae hwb yn sa'n beth yw'r gair Cymraeg am subsidisio, ond maen nhw'n subsideiddio, sorry, maen nhw'n talu ran enfawr o'r gost. Felly y gost i, Helen, ac Adobe Animate, fel lle angofio Adobe Animate, diolch i ti. Y gost i'r ysgolion nawr, os chi moyn defnyddio hwnna, mae'n 4 pint y pen am y flwyddyn, that's it. Felly, chymod, mae hwnna'n rad iawn. Nawr, mae After Effects, yn cwestiwn Meirig fyna, mae After Effects yn app eitha dwys i ddefnyddio. Felly, sa'n gweud bydden ni ddim yn defnyddio fe, ond falle bydden ni ddim yn mynd yna gynta yn y cynradd, yn yr uwchradd, bydden ni yn bendant yn edrych yn fe. Ond mae e werth yr arian just am Photoshop a Illustrator a benni yna'n. Cos mae'r ddoi app na, maen nhw'n arwain y sector. Bydden ni, i fod yn onest, yn defnyddio Premiere Rush cyn Premiere Pro ar gyfer y ran fwyaf o bethau, hyd yn oed lan ar tygau.
nawr ni'n defnyddio suite Adobe yn y cwrs tygau newydd technoleg ddigidol, a fi wedi defnyddio Premiere Pro eleni ar gyfer yr 3, a byddai ddim yn defnyddio fe wrth symud ymlaen. O edrych ar y sgiliau fi wedi gorfod defnyddio, lle ni wedi gwneud hwnna i gyd yn Premiere Rush, a mae Premiere Rush yn brofiad lot neisach i'r disgyblion na Premiere Pro. Ond, fi'n credu bod sgôp fyna, Meirig. Fi'n credu bod sgôp. A wedyn chi'n symud y trwyddedau rownd. So, allech chi, enghraifft, gweud, right, ni'n mynd i iwso fe gyda blwyddyn 6 yn tymor Nadolig. Wedyn ni'n mynd i ddefnyddio fe gyda blwyddyn 5 yn tymor Gwanwyn. A wedyn ni'n mynd i ddefnyddio fe gyda blwyddyn 4 yn hymor yr haf. A un set o drwyddedau sy'n rhaid chi gael. Iawn, bydde ddim rhaid chi brynu trwydded i bob disgybl. Gech chi brynu, os ydych chi 30 o blant ym mlwyddyn 6, gech chi brynu 30 o drwyddedau, a wedyn symud rhywun lawr. Neu hyd yn oed os chi'n rannu'ch blwyddyn 6 lan, mewn i, rhyw fath o carousel o wersi, allech chi gael 10 trwydded. Allech chi gael, right, mae'r 10 disgybl hyn yn mynd i wneud hwn, a wedyn ni'n mynd i symud y trwyddedau na draw i'r 10 nesaf, a wedyn symud nhw draw i'r 10 nesaf ar ôl ni. Felly, lle hwn fod yn rad, a allech chi fod yn cael mynediad. Nawr, nodyn ola o'r hwnna, mae pob ysgol yng Nghymru yn cael trwyddedau sampl am ddim. Felly, os i chi fel aelod staff y moyn potsian gyda'r apps drydfawr yma, gellwch chi gael shot am ddim. Nawr, mae pob ysgol uwchradd yn cael 5 trwydded am ddim, os fi'n iawn, a mae pob ysgol gynradd yn cael 1 neu 2. A na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw mynd mewn i reoli defnyddwyr yn hwb, a wedyn mynd i administration, lawr ar gwaelod y rester, mewn yna, mae'n gweud manage Adobe CC licenses. Waw, fi'n geek, bod fi'n cofio hwnna. A wedyn mewn yna, allwch chi ddefnyddio'r trwyddedau yna sydd am ddim. Os chi moyn prynu trwyddedau wedyn rhagor, na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw cysylltu gyda pwy yw head honcho digidol eich sir chi, chi'n gallu cysylltu gyda nhw i brynu'r trwyddedau yna. A fel wedi sy'n mynd nhw tua 4 punt y pen am flwyddyn gyfan. A mae modd symud yr trwyddedau yna o amgylch. Diolch yn fawr ti, Meirig, am godi hwnna. A yn sicr mae hwnna'n rhywbeth allwn ni drafod yn y dyfodol. Iawn te. Hyd yn oed os ych chi rhywun yn cael gweud rhywbeth neis nawr, fi'n mynd i fod yn hash a fi'n mynd i anwybyddu fe achos mae eisiau fi stopo hwn nawr. Mae'n mynd yn sili. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio a gobeithio na i weld chi to yn yr un nesaf. A cofiwch cysylltu, os oes rhywbeth yn codio hwn, halwch direct message i fi trwy Facebook, neu bostwch hello@ysgoldigidol.cymru. Mae digon o ffyrdd chi'ch chi gael gafel yna fi. Os oes rhywbeth chi moyn trafod, rhyw gwestiwn dych chi moyn i gliro ar ôl hyn o, plis cysylltwch, achos ni gyd mae helpu'n gilydd. Iawn, diolch i chi ffrindiau, wela i chi to. Hwyl.